Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngar cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv khawf, mirnan maeq-eu maqjir-euq mirnae, khoergar nae paq-aer naeq ma. Khoergar nae paq-aer tawf davlef ma de. Heu-aq, Sanqpaq Yeqsur yafkale-eu aryamq keuvlar nar, mirtsaq-anr tiq her khof aqdir uvlanr le-a laer aertaq-euq mae. Teu uqtaf, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghawqmyani Yeqsur-anr janlar laer aertaq-euq mae. Teumirnae, Jarlif lafkhoer aertaq-euq tiqdeuv sair tiqdeuv-anr haw-awr, aqjox-aer pyeuflar parlar-eu garkawv Miqyaer aertaq-euq nga laer, Miqyaer-euq dawq-anr dzawgeuf ma de. Sanqpaq Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu, Ngar nawmaf-anr mirkhanq yawqkhanq navluf-eu lafkhoer nae sheuqdov-awr, nawmaf-euq mirkhanq-anr sheuqkhof laf naeq ma. Ngar nawmaf-anr shawrjaev ni ghae-eu ircuf byavsaef-awr bi shawrlar ma. Ngar nawmaf-anr tanqpanq aqma mawrkawr-anr uqduq tanq-eu jeq hawr-eu, nawmaf-anr kharbi jawf-ir-eu yawqjeq navluf lafkhoer bi shawrlar ma. Ngar nawmaf-anr nuima saflar yawshuif bifnaeq ma. Ghanr duidui-eu nawmaf-euq khaqlo nuima yurdzae-awr, narhaq geuf-eu nuima bifpar naeq ma. Nawmaf-euq lafkhoer ngaq-euq yawsanr bijawr le-awr, ngaq-euq zanrdawq khofdawq deuq hawr-eu, ngaq nae bif-eu dawqdeuq-anr nawmaf caw tae ni bi lav noeq ma. Khoernar, ngaq nae nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr biftaq-euq mirkhanq lafkhoer nawmaf yajawr taef-a. Nawmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf-awr, ngar nawmaf-euq Miqyaer pyeuf taef-a. Nawmaf-anr kharbi jawf-ir-eu yawqjeq navluf-eu lafkhoer ngar kakhof ma laer, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu tiq ghaq heulof-aer aer-eu mae. Miqyaer-euq aqlaf ngaq-euq khoertav keuvle-awr, aqyawf-euq aqlaf nae ngaq-anr sheuqghae-awr, shaqyoeq yawkov gabyan taq-euq daekhawf-anr, aqyawf-euq yawsanr ngaq-anr sheuqghae naeqlaf-awr, daekhawf khoer tiqjawq ngaq-anr sheuqdoe naeqlaf-awr, shaqyoeq ga duidui gar ngar yamawr-euq ma. Shaqyoeq khoerdeuq kovkavni ghae-eu mae. Aqyawf ngaq-anr narhaq-eu, Tsawrhaqzaq-or, shaqyoeq heudeuq pardaef povlar nya taef-a lor laer narhaq lar gar ngar aerkhof naeq-eu, Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer-or, garkawv heudeuq nawr maqngeur nar, aqsurghaq par siqnya nmr laer ngar aerkhof naeq-eu ma. Aqyawf ngaq-anr heulof-aer paraer-eu mae. Shaqyoeq heudeuq-anr ngaq-euq gharduq ngaeqdan naeq-awr, Sanqpaq Miqyaer-euq dawq narhaq-awq laer aernaeq-awq. Dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, aqyawfmaf-anr heulof-aer aer-eu mae laer aernaeq-awq. Ngar nawmaf-anr safbaw anr naeq-awr, parbi daefpov lar ma. Nawmaf-anr shaqguq shaqcav hawr-eu shaqjir parbi dawqlar-awr, bavkhov bitsoq ghoeqlar ma. Ngar nawmaf-anr saf parbaw anr naeq-awr bidaef lar ma. Khoerngae jawr, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu nawmaf yasiq duq taef-a laer aernaeq-awq laer, Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr aernaeq-euq mae. Khoernar, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu khoerghaq-anr, Miqyaer nae kharaer naeq-eu lof-aer Miqyaer gharduq ngaeqdan-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq dawq ngaeqluf ngae, toeqtoeq tawvtawv-aer manr-eu tersar-anr aqyawf yagaq-euq mae. Shaqyoeq khoerdeuq toeqtoeq tawvtawv-aer manrmanr-aer cawqcaf le jir-euq mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq aer-eu, aqyawf hawhaw-aer jawr ngae, shaqyoeq-anr shaqguq shaqcav hawr-eu shaqjir tsoflar-awr, shaqjir bavkhov tsoflar-euq mae. Aerkhawf, saf maqghawr-a siq. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr paraer naeq-eu, Tsawrhaqzaq-or, jaqlaer-anr ngaq-euq gharduq ngaeqdan-awq. Oeqpaw oeqcoer luf jaqlaer baw anr laf-awr, shirtaq-euq ghawrmawr heudeuq bidaef lar-awq laer, dawqtawv khoertav uvlanr-eu Sanqpaq Miqyaer dawq bif-eu mae laer, jaqlaer-anr aernaeq-awq laer, ngaq-anr aernaeq laf-eu mae laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Heqbyaer tsawrhaq-euq dawq-aq, jaqlaer hawr-eu saf hawr-eu yawsanr laer aer-eu dawq-aq, aqyawf-euq tiqdawq taef mae. Aqdui-euq dawq-aq, jaqlaer saf yawsanr laer smr dawq jav mae. Aerkhawf, Heqbyaer tsawrhaq-euq dawq nar-aq, heu smr dawq-euq tiqdawq taef mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan ghaq aer-eu, Miqyaer nae kharaer naeqlaf-eu lof-aer ngar ngaeqdan ngae, Ghawrmawr khoerdeuq-euq lafkhoer saf anr ler-euq mirnae daeflar jir-awr, gawqyawf yawflar-euq mae. Aqyawfmaf guirguirmaf tiq maf geufnya paq-aer myaq duidui-eu mae laer, Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq aer-eu mae. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ghaq aer-eu, aqyawf ngaq-anr heulof-aer aernaeq laf-euq mae. Tsawrhaqzaq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-aq, shaqyoeq heudeuq-anr dur mae. Aqyawfmaf-euq shaqyoeq kov-ir jir-awr, noeqtmq khar maqpar ya-eu uqtaf, geuf-eu tiqjeq tiqpawf-iq maqpar anr mir-a laer aqyawfmaf aerluf mae. Khoermirnae, ngaq-euq tsawrjeuq Irsaqleqlav-anr ngaq-euq gharduq ngaeqdan naeq-awr, dawqtawv khoertav uvlanr-eu ghaq pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, aqyawfmaf-euq lmqbymr ngawqpan ma laer aer-eu mae laer aernaeq-awq. Ngar aqyawfmaf-anr cantur-awr, Irsaqleqlav mirkhanq-anr sheuqkhof laf ma. Ngar ngaq-euq tsawrjeuq-anr duqpanq taq-euq lmqbymr-anr ngawqpan-awr, aqyawfmaf-anr candov laf ngae, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu aqyawfmaf yasiq duq taef-a. Ngaq-euq saf aqyawfmaf-anr baw-anr naeq-eu lafkhoer parbi ghofdaef lar-awr, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr parbi jawr ma. Khoerngae jawr, ngar Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu aqyawfmaf yasiq duq taef-a. Ngar heulof-aer mrma laer sarjax dzaqtaq-eu lof-aer, aqdir aqmar mrma laer Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar aer-eu ma laer aer-eu mae. Lormav yawhuiq 11 yawnyir 25, 26, yawhuiq 11 yawnyir 25, 26 lafkhoer aer-eu, aqdui aqsurghaq maqkaq, yawqhar yawqha yasiq tsawrganr anr ma laer maqya noeqni, ngar nawmaf-anr yaftaq-euq yawtsaq yawdawr tiqjeq aernaeq mawf mir-a. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nuima ghanr-eu khoer-aq, ghawqmyanrni maqguq ma. Aqcawq tsawrjeuq armyav ghaq bilar byan-eu laer Miqyaer nae noeqtaq-eu lof-aer byanlar ngae keuvni gmq-eu taefmae. Aqcawq tsawrjeuq bilar byan-eu gharduq Miqyaer aqyawf nae noeqtaq-eu lof-aer lar byan jir nar, Irsaqleqlav tsawrhaq deuq bi ghoflar-eu garma par pannaeq-awr bi ghoflar-awr, kakhof-eu jeq biya taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav khawr-eu Yurdav tsaqler canler-eu mae. Miqyaer aqyawf-euq gharduq ngaeqdan-eu ghaq-anr heulof-aer aernaeq-eu mae. Ngar aer-eu lof-aer aqyawfmaf-anr aernaeq-awq. Aqcawq mirkhanq doeni-anr caevjawr-ir-euq ngaq-euq tsawrhaq deuq-anr ngar sheuqkhof dov uiq laf-awr, aqyawfmaf-euq mirkhanq-anr sheuqkhof laf ma. Mirkhanq heukhanq lafkhoer Irsaqleqlav gawqjawq deuq khoertav aqyawfmaf-anr mirkhanq tiq khanq bipyeuf lar ma. Aqyawfmaf sanqpaq tiq ghaq taef-aer uvlanr-eu uqmov tiqkawv lof-aer bijawr ma. Tsawrjeuq nyiq jeuq maqpar bibaw ma. Mirkhanq nyiq khanq maqpar bidaeq pav ma laer Miqyaer aer-eu mae laer bi aernaeq-eu mae. Irsaqleqlav hawr-eu Yurdav tiqgar gmr ler-awr, laftav paw jav-eu mirkhanq-anr aqcawq nae binyaef byov ghae-euq gar nae ghofka le-awr, nawmaf-euq aqpoeq aqbawr deuq-anr ngaq nae bicaev taq-euq mirkhanq-anr yaghof jawrler taef-a. Irsaqleqlav mirkhanq Yurdav mirkhanq-anr myav maqpar nav-aer, Yurdav mirkhanq Irsaqleqlav mirkhanq-anr muir-eu nuima byov-ir taef-a laer aer-eu mae. Uqduq tanqnymr nymrma yawshuif tsovpar-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Ngar aqyawfmaf-anr mqmaq maqbyav yarzir nuisar bi of-eu dawqma sarjax dzaq ma. Aqyawfmaf-anr bidaef dzaqlar-awr, bijeuq bi ov le ma. Aqyawfmaf-euq mirkhanq lafkhoer ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma mqmaq maqbyav yarzir bijav ma. Ngar aqyawfmaf naeq-aer jawr ma. Ngar aqyawfmaf-euq Miqyaer pyeuf-awr, aqyawfmaf ngaq-euq tsawrhaq pyeuf taef-a. Ngaq-euq uqduq tanqnymr nymrma aqyawfmaf jawrgar mqmaq maqbyav yarzir bijav ngae, Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu ngar, Irsaqleqlav tsawrjeuq-anr ngaq-euq tsawrhaq bigeuf-eu laer tserdov-euq garkawv, tsawrjeuq dawqtawvluf-anr siqduq ler taef-a laer aer-eu mae. Yaqkali sanqbof yawhuiq 14 yawnyir 16, 17, yawhuiq 14 yawnyir 16, 17 lafkhoer aer-eu, Yeqlursaqlaeq meuq-anr gui khadeuv lar-euq mirkhanq deuq lafkhoer, maqshirni khardzeur ir-euq tsawrhaq dawqtawvluf khoergar le-awr, Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq-anr uqduq tanq-awr, saeqghawv-euq bawq-iq ghae ler taef-a. Khoergar maqle-aer, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq maqtanq ler-eu mirkhanq khoertav uqyaer maqyaer ni mq ghmr ghmr taef-a. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Irsaqleqlav tsawrhaq mirkhanq doeni-anr laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq maeq-ir-eu mae. Irsaqyar yawhuiq 66 yawnyir 19, yawhuiq 66 yawnyir 19 lafkhoer-eu, aqyawfmaf-anr khaeqnaeq khavnaeq-eu ghaq ngar pyeuf-eu garkawv aqyawfmaf yasiq duq taef-a. Aerkhawf, ngar aqyawfmaf tiqpav na deuq-anr maqkhaeq naeq ni bidzan-ir-awr, ngar tsawrmyanr dov-eu garkawv maqya gaq haw-euq, ngaq-euq baoq hawr-eu ngaq-euq yawshaef khanqsaer-anr maqya mawr haw-euq tsawrjeuq deuq hawr-eu garmanr kaq gar jav-eu mirkhanq deuq-anr maeq-ir ni, ngar aqyawfmaf-anr pyaeqghae ma laer aer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-or, jeular-euq aryamq lafkhoer aqcawq tsawrjeuq deuq tiq ghaq tirghaq yaqkhaer yaq ngae, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer guiqlanq doerluf-ur laer aer-awr yaq-eu mae. Aerkhawf, ngar nawmaf-anr kakhof naeq ma. Khoerngae jawr, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq lof-aer guiqlanq yaluf-ur laer aqcawq tsawrjeuq deuq tiq ghaq tirghaq aer taef-a. Teumirnae, ghaqbyaev maqbyaev-aer maqguv ni daef-awq laer, Miqyaer Yurdav tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aernaeq-eu mae. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer aer-eu, meuq ghawqmya meuq-anr jawr-eu tsawrhaq deuq Yeqlursaqlaeq meuq-anr lar-eu aryamq keuvle taef-a. Ngamaf naeq-aer lar-awq. Baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanqler-awr, guiqlanq shargeuf ler ma laer tiq meuq tir meuq aer taef-a. Tsawrjeuq ghawqmyani hawr-eu baoq huiq-eu mirkhanq deuq, baoq huiq-eu Sanqpaq Miqyaer-anr uqduq tanq-awr, guiqlanq shargeuf lar-eu laer Yeqlursaqlaeq meuq-anr lar taef-a. Arnan aryamq khoer keuvle ngae, Yurdav tsawrhaq tiq ghaq jawrgar aqcawq tsawrjeuq 10 ghaq lar-awr, Miqyaer nawq naeq-aer jawr mae laer ngamaf yagaq-euq mirnae, ngamaf-anr nawq naeq-aer bi taflaf-awq laer aerlar taef-a laer aertaq-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jarlif lafkhoer aer-eu, garkawv heudeuq pyeuflar ghaq ngae, ngaq-euq ghawrmawr par ghofle-awr, Daqbir-euq mirkhanq lav-iq ma. Yawcawv deuq-anr par gawq muiq-awr, zifdan ni parbi pyeuflar ma. Dzer-eu mirtsaq tsawrjeuq dawqtawvluf ngar jawrgar ghoflar jir taef-a. Ngaq-euq tsawrhaq bipyeuf-eu laer ngaq nae kur-euq aqcawq tsawrjeuq dawqtawvluf ghoflar jir taef-a laer, garkawv heudeuq arhu banae bisiq laf-euq yawsanr pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae aertaq-euq mae. Miqyaer-anr jan-eu aqcawq tsawrjeuq deuq khawf ya urler-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, aqcawq tsawrjeuq laer aer-eu heu-aq, Yurdav tsawrhaq hawr-eu Irsaqleqlav tsawrhaq maqngeur nar, aqdui khawf aqcawq-euq tsawrjeuq pyeuf-eu mae. Maqtaeq yawhuiq 25, yawnyir 33 hawr-eu 34, yawhuiq 25 yawnyir 33 hawr-eu 34 lafkhoer aer-eu, yawtsaq yawdawr tsawrhaq deuq-anr Miqyaer-euq armar paw bijawr-awr, maqtsaq maqdawr-eu tsawrhaq deuq-anr aqca paw bijawr taef-a. Sanqpaq aqyawf-euq armar paw bijawr-eu deuq-anr aernaeq-eu, Ngaq Da nae guiqlanq biftaq-eu deuq-or, lar-awq. Mq bae mir baebae ngae nae nawmaf-euq gharduq laeqhmq taq-euq mirkhanq-anr jawrlar-awq laer aernaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Yeqsur-euq armar paw yajawr-eu tsawrhaq aqsurghaq-aq, Miqyaer-euq guiqlanq ya-euq deuq mae. Aqsurghaq-aq, Kali-anr ghoe-awr nae jan-eu deuq kakhof-eu jeq ya-euq tsawrhaq deuq mae. Nawr jan nar, nawr khawf Kali-euq armar paw jawr-eu tiq ghaq mae. Kali-euq arcar paw jawr-eu deuq-aq, aqgeu deuq-a. Miqyaer gharduq ngaeqdan-eu ma laer aer-eu khawf, jaqmyawf deuq hawr-eu, Kalizaq geuf-eu khawf, maeqboeq taef-aer geuf-eu deuq hawr-eu, naef-anr lawr-awr saer-awr, naef-anr uqduq tanq-eu deuq mae. Teudeuq-aq, naef Saqdaq naeq-aer daqoq siqbuir lanma-anr yapuf caw-ir-eu, yashaq caw-ir-eu deuq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, mqtav mirkhanq-anr yale-eu tsawrhaq, aqcawq tsawrjeuq tsawrca deuq myaqlar baelar-euq mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghofkhof lar-eu garma maqpan minav-aer nae aqcawq tsawrjeuq ghawqmyani urbyan lar-euq mae. Miqyaer Irsaqleqlav tsawrhaq deuq ghofkhof lar-eu garma parpan-eu mae. Sanqpaq Miqyaer aer-eu, tsawrmawq mawq duidui lar-awr, gawqyoeq tovtov-aer can-eu deuq, meuq-eu povka nuirluf gar tiqpov parya mawr taef-a. Meuq-eu laevkawv doeni aqbur aqli deuq aqmuiq muiqluf gar parya mawr taef-a. Khoerlof-aer maqpar pyeuflar nya-a laer, mirkhanq heukhanq lafkhoer dzerzaf-eu tsawrhaq deuq noeq taef-a. Aerkhawf, ngaq-euq gharduq maqpyeuflar nya-eu tiqjeq maqjav-a. Ngaq-euq maeqshi yawshaq tiqjeq maqjav-a laer Miqyaer aer-eu mae. Arhu aqyawfmaf-euq tsawrjeuq yataq-euq baoq, ngar aqyawfmaf-anr parbif-eu lafkhoer zifdan ni parbi pyeuflar-awr, aqyawfmaf-anr khaeq-eu deuq ngar parkhaeq povnaeq ma. Yaqnanq aqcoer dawr yaqdeuq shir-eu maqbaw-aer, tsawrhaq dawqtawvluf zir yadaef jir taef-a. Arkhof tiq yar byan-eu tsawrhaq yaqguq-anr durler-awr, khoergar maqdaef keuvni shir-euq jeq-aq, ngaq nae khaeqnaeq-eu sarkir mae laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaq-eu deuq noeqtaq ma laq? Nymq-mr-aq, Miqyaer Irsaqleqlav tsawrjeuq maqngeur-eu aqcawq tsawrjeuq deuq bi urlar-eu larghov pantaq-eu mae. Teumirnae, nymq-mr nae urlar-awq. Aryamq taqbi dzeur-ir. Ghawqshaq gaq-eu Sanqpaq Yeqsur Miqyaer-or, nawq ngaq-anr kakhof gar Miqyaer mae. Nawq-anr jaceuq ma, nawq-anr guiqlanq huiq ma. Nawq tsawrmyanr ciqhuiq jaceuq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, nawq ngaq-anr maqha nar ngar jawr ya. Noeqshaq-eu gur-eu jeq tae pyawrlar mae. Teulof-aer maqbi pyawrlar mawr mya. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Sanqpaq-or, nawq mir khoertav ya kale ngae, ngaq saqlaq ghawrmawr laer mr dawq ma. Khoerngae nawr ngar nawq nae aerdaq laer taef-a. Aqnavni laqkhaq ya caer-eu ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf ngamaf-anr sheuqkhof laf le-eu, aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, nawq ya kale-eu gar ngar dawq ma. Aqmyanluf mirtsaq-eu khoertav ya kale-eu, aqmyanluf Kali ngae keuv-iq, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Garma ghovkhaeq suf-eu khawf, laf ya bav-awr canr davlef ma. Yeqsur zafkale ngae keuv mr gawq, Yeqsur yawshaef khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq Yeqsur-aq, ngaq-anr sheuqkhof lavle-eu mae. Sanqpaq Yeqsur oekale ngae nan, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq ma. Miqyaer yawshaef mirkhanq khanqlanr-iq byav-awr, ngaq cawqtur lar-awr Miqyaer-anr jaceuq. Ngaq-euq nuima Miqyaer-anr jaceuq. Kakhof ghaq Sanqpaq Yeqsur, ngaq-euq saflar Miqyaer-anr jaceuq. Yeqsur-or, nawr Sanqpaq mae. Sanqpaq Yeqsur zafkale ngae keuv, Miqyaer-euq gar mr davlef-eu ma. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzoerlar ma. Khanqsaer-anr yamawr ma. Muiq-eu shawr-eu ghaq.